Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uêñ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơsăp ơi khua păn kâo. Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ih dŏ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta phrâo hrơi anai kâo hmâo pơhiăp gah anih tring Pleiku, tring Gia Lai. Lu mơta kơ ană ƀuôn sang ta ră anai dŏ lĕ luh kơ ayŏng adơi met wa plơi pla tăm plư. Anŭn ih thâo ră anai met wa, gah anih huyện Ia Grai, lĕ Đăk Kơ, lu kring mơkăn hăng tơlơi Yuan plư dăng kơ ană ƀuôn sang ta ră anai. Ƀing djă bruă mơ̆ng xã anai, ƀing djă bruă mơ̆ng huyện anai, ƀing djă bruă mơ̆ng tỉnh anai. Ñu brơi Jrai dăng Jrai ĕt rĭ. Ngơ̆t lĕ ñu lĕ brơi dăng Jrai dăng Jrai rĭ lĕ, ñu lĕ lĕ đŏk rĭ đŏk. Yua anŭn tơlơi anai ñu lăng kơ ta anŭn tui ta ƀuh tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, tơlơi mơnuih lu ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Samơ̆ či ƀai ñu huĭ ta anai met wa, ñu huĭ kơ ta lĕ yua hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn ñu huĭ. Anŭn ră anai ñu plư ƀing mơnuih kơ ƀuôn lĕ, ƀing thị mla, ƀing plơi dram gơnam, mơ̆ng plơi, mơ̆ng xã. Hơnai hiư̆m pă pơkơtưn plư kơ ană biă ta plơi rơdêh. Leh dơ̆ng dêh dêh yôm mơ̆. Sĭ lŏn ala. Đa blơi dêh pơkeo. Đa dơ̆ng ñu ngă mơneč brơi ană biă đa sĭ ma túy lĕ đa. Brơi ngăn ma túy, djŭp ma túy lĕ. Nao mơ̆ng xã lĕ khă pơ xã, xã lĕ ƀu thâo, nao pơ tỉnh, tỉnh lĕ ƀu thâo lĕ mơ̆. Kơ tơlơi sĭ ma túy anai. Pô sang anŭn lĕ pô ană biă khai lĕ pô anai, brơi kâo sĭ ma túy anăn gơ̆. Hmâo anăn sang kăn dưi mă lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ? Yua kơ tơlơi anai lĕ abih bang bruă ñu hăng xã. Xã yơh brơi kiăng prai kơ ană ƀuôn sang. Nao pơ huyện, huyện yơh brơi, nao pơ tỉnh, tỉnh yơh brơi. Yua hơget? Ñu kiăng prai abih bang kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng rơña Dega ta. Anŭn ră anai ană Jrai bĕ tơlơi soh sat, tơlơi răm ƀăm, tơlơi sĭ drơi, tơlơi ngă mơnuih, tơlơi tlĕ dăp, tơlơi plư pleč mơ̆ng tơ ñu sel. Amĭ thâo hmâo prăk ôh čăm, ama thâo hmâo gơnam mơ̆ ƀing, lĕ dram gơnam abih kơ ñu sĭ, sĭ djŭp hăt ma túy anŭn. Pơmĭn amĭ ama hlâo đơi khăp ană, hlâo khăp tơčô. Sĭ lŏn sĭ ala yơh, brơi brơi kơ rơdêh. Hiư̆m pă, brơi rơdêh hiư̆m pă, ñu yua rơdêh anŭn mơ̆, ñu thĕ ih kơ, kiăng ñu thĕ ñu sĭ ih kơ rơdêh. Leh ñu ƀơ̆ng ñăo ñăt krăp hrơi mông yơh. Mơ̆ng xã anŭn ƀuh ƀing đaŏ, ñu nao wê tam yơh rĭm hrơi mông, nao kiă kriê pơ sang. Pơ ƀing đĭ dêh tơ lan, ƀing ñu ƀơ̆ng tơ kơ lan ñu ƀu wê, či dah krah mlam tơ ur jrao. Pơrơkoh pơtah ñu ƀu mă ôh. Ƀu hmâo krư̆ ôh ƀing anŭn. Pơ ƀing iâu lĕ pơ sang rĭm hrơi, dŏ sang iâu lĕ ơi adih hiư̆m pă. Ñu nao wê, tăp năng nao mă čăm ƀing gơ̆. Hiư̆m pă ta lăng djơ̆ mơ̆. Leh đa đang phê, đang phŭn kasu ta. Đưm đă ta hlâo dlê ta kơmrŏng prŏng. Ta kơnơ̆ng pla pơ blang ta. Anai yơh, pla pơ đao ta. Pla anŭn brơi tê kơtăk ta, anai yơh. Samơ̆ kơnuk kơna lĕ ƀu hiam, ƀu klă ƀu thâo đĭ piar, ƀu thâo pih ƀơ̆ng. Gih lui bĕ kơ anai, gih pla bĕ kasu anai. Brơi phŭn kasu đa pla kơyâo bĕ đan. Phŭn ñu hlâo. Hiư̆m mơ̆ng anet anŭn ană plơi pla ta hŏk yơh mă pơjeh phŭn ñu djru. Čik rŏk ñu brơi prăk mă truh phŭn, phŭn kơyâo prŏng hơnai hiư̆m pă. Ñu lĕ ană Jrai bĕ ta ƀu thâo dơ̆ng tah. Ƀu hmâo mă bruă ƀu thâo kỹ thuật ôh ñu lĕ. Ƀu thâo đĭ piar. Sut đuaĭ hĭ Jrai ta. Leh dơ̆ng, brơi Yuan ñu mŭt, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ih ruă ruăn sua mơ̆n met wa. Pơ ih lĕ lŏn ih, ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh lŏn, kơyâo ñu. Pơ ih trôm kơyâo ñu lĕ. Phă kơyâo ñu lĕ ih čơpla. Dram gơnam. Kơtor ih, pơdai ih, hiư̆m pă ñu lĕ. Ih phă tài sản của nhà nước ñu lĕ ƀuh yơh. Hĭ ngă kơ ñu, kơyâo anai kơyâo pơtlŏt glông leh. Đa măt 10, đa măt 15 leh đa. Đa tlâo pă thŭn sĭ thâo trôm dơ̆ng. Anŭn anai lŏn jing lŏn ñu. Ană ƀuôn sang ta jing đuaĭ đač. Leh dơ̆ng ñu lĕ dah anŭn, lui. Brơi ană ih, yua mă mŏt kasu lŏn anŭn, ñu iâu mŭ đăt anŭn. Ha thŭn brơi kơ mă, leh ha thŭn ƀu brơi mă anŭn phak kơ tăp năng nao tah čăm ƀing ană biă ană čô gih đa. Hiư̆m pă leh kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi dŏ mơ̆ng ataih mơi kiăng tơ ih thâo răng met wa, yang ƀuôn sang. Ih ƀuh bĕ, ih lăng yơh kơ tơlơi Yuan tơlơi ngă sat tơ ih. Yuan prai, Yuan lum nač ñu ngă tơ ih. Samơ̆ ih tơƀuh ôh. Dŏ mơak, dŏ bơni, hlơi pô ngă bruă cán bộ, hlơi ngă bruă công an, hlơi ngă dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Ră anai bĕ ih dơr kơ lĕ, ih lăng kơ ană čô tơ ih. Tơlơi kâo pơtă anai ƀu djơ̆ pơtă kơ ƀing mơnuih ană ƀuôn sang, kâo pơtă kơ ƀing mơnuih djă bruă mơ̆ng xã, Mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh anai. Adung pha mơta pơkŏn, sa rai dơi pă jơlan ƀing ih tơ nao. Ră anai arăng tơ mă bruă, tui prŏng mơ̆ng kơ anai kâo pơdah lăm mă ih ƀuh. Yuan ñu pô, Hà Nội, Yuan phŭn. Ăt djă mơ̆ng ngành công an, ăn dŏ kơdŭt đuaĭ abih mơ̆, 40 tŭm čô. Ƀu kiăng mă bruă kơnuk kơna ôh. Yua hơget, yua ñu thâo kơnuk kơna, tơ ñu pô hlâo dơi ñu či rai yơh. Yuan djơ̆. Ñu lui bruă laih dơ̆ng, ñu sĭ đuaĭ glaĭ lŏn čar ñu pô. Tăp năng ñu glaĭ Trung Quốc, tăp năng ñu dŏ pơ Hà Nội dih. Pơ mơnuih Tây Nguyên mơ̆ng tơña Đêga ta, ta ngă asâo Yuan ră anai. Yuan brơi nao hơlit ia rơpai. Hơdrơi kăn sĭn hơruh ngot, ta hŏk yơh. Ta plư nao ayŏng adơi ta, pơrai kơ amĭ ama ta, pơdjai ayŏng adơi ta. Hiư̆m pă sa rai dơi, adung pha mơta pơkŏn pă nao. Djơ̆ mơ̆ ih thâo đuaĭ pơkiaŏ tơ Yuan. Yuan ƀu kiăng ih ôh. Ih nao pơ Mi, Mi jum ih, Mi kăn jum ih. Ră anai ih dŏ ngă sat ană ƀôn sang ta lŏn ala ƀu hmâo kơ đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai, ih mưč mač. Ih lĕ ƀing alah ih lĕ. Ƀing pơtô ƀu thâo pui ƀơ̆ng anai ih lĕ. Pơ ih ră anai hiư̆m pă lĕ. Lŏn ala ih abih Yuan sua, ama ih abih arăng mă, ană bơnai ih abih arăng dŏ. Hiư̆m pă ih lăng ră anai. Ană biă ih anai răm rai abih. Đa sĭ drơi jăn pô yơh kiăng kơ hmâo prăk, kiăng đua đòi. Đa sĭ mă tui ih đa, kiăng tơlơi mdrŏng, kiăng hmâo prăk tơlơi mơñum ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tăp năng ƀu hmâo prăk mơñum ƀơ̆ng rôt tơkuai pô djai pô yơh. Tơlơi đaŏ lĕ đaŏ kiaŏ tơ kơ Yuan, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yuan mơsĕ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kâo phrâo hmư̆ rai ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng dih, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Pôl djă bruă mơ̆ pơdah rai. Kiăng kơ pơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp mơi či mă rĭm anăn, rĭm plơi. Ƀing dŏ mơ̆ng xã anai, ƀing dŏ mơ̆ng huyện anai, ƀing dŏ mơ̆ng tỉnh anai. Hlơi pô djă bruă mơi hmâo anăn. Laih dơ̆ng mơi či mă rup ñu, mơdah đĭ lĕ brơi ƀing pôl ƀôn gum prŏng. Lĕ thâo abih bang bruă tŭm tơlơi soh sat, tơlơi anŭn. Ngă bruă ƀu djơ̆ ôh lĕ ta ngă ngăm bruă kiăng kơ pơhơdip pơdjai kơ ană ƀôn sang. Tơdah ƀing ih dŏ mơ̆ng huyện, ƀôdah mơ̆ng xã, ƀing ih thâo pơgang. Či ƀai kơnuk kơna kiăng mă lŏn kơ ih lăng kơ. Lăng găl kah kơ mă, ƀu găl kơ ih mă ôh, brơi kơ tơlơi hơdip. Yua ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ƀu hơdip ƀu djơ̆ ta thâo sĭ mơliat tơ kơ Yuan ôh met wa. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang hmâo lŏn. Ih pla kơtor, pla pơdai, pla tak anai yơh. Anŭn ih thâo hơdip. Pơ ih nao mă hĭ lŏn kơ hơdip, thâo hơdip. Ñu thâo sĭ kăn sĭn tơ Yuan hă? Ñu thâo sĭ hra tơ Yuan mơ̆? Ñu phara tơlơi hơdip Yuan hăng Jrai ta ñu phara. Tơpul bip hăm mơnŭ. Ta kơ thâo ñu pah ƀơ̆ng đôč. Pơ ƀu brơi ih pah ƀơ̆ng anai plĕ ƀiă hăm mơnŭ ñu thâo hơdip mơ̆? Bip ñu thâo hơdip, ñu thâo ƀơ̆ng reng bip anai. Ñu thâo luai ia, mơnŭ ñu thâo luai ôh ană tring. Ta hmâo phara, ta hăng Yuan. Yuan ñu lu anih pă ñu nao ñu hmâo tơlơi hơdip. Ñu nao pơ čar Mi hơdip tơlơi Mi, čar nao pơ Thái hơdip pơ Thái, nao pơ Kampuchia hơdip Kampuchia mơ̆ Yuan. Ñu hơdip ƀu kiăng mơnuih pôl ôh, yua hơget, ñu pơjeh ñu anŭn yơh. Pơ ană Jrai bê ta. Pă ta nao ta kiăng hmâo gŏp, pă nao kiăng hmâo tơpul. Tui mơi dŏ pơ Thái anai ƀuh mơ̆. Mơ̆ng lĕ Jrai nŏng mơnuih Tây Nguyên ta tăm trŭn rơ mơnuih Jrai tăm ñu ĕp gŏp ñu yơh. Ñu khĭn dŏ čô ôh, yua hơget, ñu kiăng gŏp. Ñu lĕ hmâo gŏp kăm ak, kiăng hrăm ƀơi tơlơi hiăp. Yuan hmâo ôh, Yuan mơ̆ng Việt Nam rai tị nạn lu pơ Thái anai mơ̆n. Samơ̆ hơget ñu ƀu dŏ ôh tơpul, ñu dŏ čô đôč. Ƀơi anŭn ta phara Yuan hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yuan ñu dŏ čô đôč Yuan, ñu ƀu dŏ tơpul hăng ta, ta lĕ dŏ tơpul mơ̆ mă mă jel yơh. Mơ̆ thâo thâo jel mơ̆. Yuan hmâo tleh Yuan. Yua ta anŭn mơsĕ phara ta hăng Yuan ñu phara ta mơ̆ mĭn ôh kâo ƀuh Yuan kơ tơlơi pih ƀơ̆ng anŭn kâo hmâo. Yuan ta phara đôč. Anŭn ƀing ih mă bruă brơi ih thâo răng kơ ană ƀôn sang, ƀing hlơi djă bruă mơ̆ng xã, ƀôdah mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Brơi thâo gum gôp. Thâo hluh kơ ană čư̆ čan. Anăm brơi ană ƀôn sang ñu ƀuah tơ ih, ñu hil nač tơ ih. Mơgi kơdih lĕ hiư̆m pă anăn kâo ngă hiam, ƀôdah kâo ngă sat anai lĕ, hmâo anăn kâo pơ pă ƀing tơpul anai tơpul dih djă bruă lĕ. Huĭ rơngot tơ ih. Tơlơi anai mơi kiăng thâo anăn tơ ih, mơi ƀu pơdjai tơ ih, hil nač ih. Mơi brơi kơ lĕ ană čô ih pô, phat kơđi ih. Ană biă ih pô hil nač ih. Ană biă ih pô yơh, čô čĕ ih pô yơh, čăm biêng ih. Mơi hmâo liên quan tơ ih ôh. Mơi dŏ ataih laih. Ƀôn ataih plơi kơbưi. Yua anŭn ră anai mơi dŏ mă bruă rĭm tơpul kiăng mơdah đĭ kơ tơlơi sat ƀing tơpul hlơi hiư̆m plư ayŏng adơi plơi pla ta. Yua anŭn mông anai Dega News grăp hrơi mông mơdah đĭ kiăng iâu rĭm čô brơi ta thâo răng. Laih kơ hlơi pô đaŏ laih brơi thâo krăn kơ Ơi Adai. Leh dơ̆ng kơtang iâu laĭ, leh abih bang bruă anăm jĕ giăm ƀing tơlơi soh sat ôh. Anăm mŭt tơma ƀing kơkuh kơ rup trah, leh kơkuh rup trah leh, ƀing tơpul Yuan mĕt wa. Tơdah ih triăng lăng Facebook, ƀôdah YouTube, ƀôdah lum ta ih lăng ih ƀuh yơh. Tơpul Yuan. Tơlơi kơmpŭ ñu lĕ ih ƀuh sang jơnum. Rơnŭk anai 2023 anai lĕ ñă thŏ Yun Suang. Rup anai tơgrê. Yuan pia anai mơ̆ lăng anŭn. Sang jơnum hiư̆m hmâo kơmpŭ mơ̆ lăng anai yơh. Samơ̆ ñu ngă hmâo. Yua anŭn anai ñu kơkuh kơ rup trah, ƀu djơ̆ ñu đaŏ ih ôh. Ñu lợi dụng tơ ih đôč mĕt wa. Anŭn lu gah tring plei Kual dih, dah wơ̆t kơ anih tring plei Ơi, leh truh anih plei Kơnong, truh anih plei Rơbai, lu tring pơkŏn dơ̆ng. Truh kơ anih sa Ikral dih, Đăk Kơ, huyện Ia Grai. Hmâo ala mơi đaŏ dăng Jrai mơ̆ đôč ƀuh Yuan nao. Yuan ƀu djơ̆ nao tơ kia ôh mĕt wa. Kơnơ̆ng ñu akŏ ñu dih, mơ̆ng Yuan mơi ană Jrai ta mơ̆n, dŏ dăng ta mơ̆n. Hơčâo đôč ñu. Samơ̆ rĭm blan ñu nao pơ tỉnh dih, nao trung ương dih, nao pơdah yơh bruă tơ ih črông sai, bruă ih hmâo prăk, ih tơ tơ ñu. Mơ̆ng tơ ñu hơwăt 700. 60 kơ ñu, ñu nao pơ dih yơh, 40 kơ mĭn sang jơnum tơm anŭn ñu ngă ih ƀuh yơh. Ñu ƀơ̆ng ngăn tơ ih. Gih lĕ bơ bơlah bơlah kơmpŭ kơ ih dih iâu laĭ wăk wăk iâu laĭ pơyơr tơ ñu, ñu lĕ kơkuh rup trah khua gih. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ih dih, lĕ bơni abih bang ih krăp lăng asăp tơlơi video anai kơ mơi ră. Tơdah kâo lĕ ƀu djơ̆ ih kơsem kơ tơlơi abih bang tơm tơlơi mơi pơhiăp anai. Brơi ih ƀuh klă. Mơi mơ̆ng bơni mơ̆ng bơni pơanăp Dega News brơi đĭ ană ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀă plơi ƀuh klă kơ abih bang. Kơ tơlơi mơi mơdah. Tơdah ih ƀuh, ƀu ka ƀu găl ôh, ƀing ih bình luận subscribe klă, laih dơ̆ng mơi mơ̆ng bơni mơ̆ng mơi lĕ klă tơ ih. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.